Алтын ала дайындаған көрпеше немесе жастықшаның үстіне ыңғайласып отырыңыз. Осы жағдайда сіздің жамбас буындарыңыздың ашылуына жақсы мүмкіндік болады. Разверните ваши ладони, поверните их вверх, закройте ваши глаза, вытяните ваш позвоночник, и мы приступим к нашей настройке. Көзіңізді жұмып, бар назарыңызды өзіңіздің тынысыңызға аударыңыз. Осы жерде біз басымызды шембер бойымен солдан оңға қарай айналдырамыз. Кейін кері қарай, оннан солға қарай. Жеткілікті. Басымызды көтеріп, көзімізді ашайық. Қолымызды алдыға қарай созып, саусақтарымызды жұмамыз. Кейін оңға қарай айналдырамыз. Сосын солға қарай. Шынтағымызды бүгіп, өзімізге қарай. Кейін. Жеткілікті. Осымен дайындық жаттығулары бітті.